Mawa bwino kwa inu nonse lelo pa 12 January 2026 ndikulandireni ku program yathu ya lero yoyamba msabatayi ya kulinji pano pa wireless ya Times ndipo ine ndi Leah Malekano. Mu programu iyi sindikhala ndekha lero mu studio muno ndilinso ndi mzanga Wanangwa Shafulumira. Wadzuka bwanji Wanangwa? Ndadzuka kayozuka bwanji lero. Inetu ndadzuka bwino sabatayi mwayamba bwino ndithwe. Ayi yambika bwino. Eti kufika poti tafika kuchito kuno ndeti zonse zambika bwino. Mwina tikamapita kutsogoloku pamene kukhoza kukhala zina ndi zina koma tiyamikire kuti yayamba bwino. Chabwino. Iyayi nyengo imene tili ino ndi nyengo ya mvula ndipo zambiri zikuchitika maka ndi kusintha kwa nyengo komanso chilengedwe. Lero tikhale tikuyang'ana nkhani yokhuzana ndi chilengedwe komanso zomangamanga zimene zilipo mu dziko lino, infrastructure, koma kwambiri tikhale tikuunikira zina monga ngati mabridge komanso misewu imene tili nayo mu dziko lathu lino la Malawi. Taonapo madera ena makamaka kunkhotakota ukasungu uko kuti yayi anthu akuvutika kuti adutse achoke tsidya lina kupita tsidya lina chifukwa chakuonongeka kwa mabridge. Komanso taona anthu ena akukokoloka ndi madzi ndi kusefukira kwa madzi, ena akhalanso akukokoloka ndi kuchuluka kwa madzi osati kuti asefukira koma mitsinjemo madzi ndithu anangochuluka sanakwanitse kuwoloka. Pali kusiyana pamenepo ena kumati zikusiyana motani. Ndelero tikhale tikuunikira nkhani imeneyi. Tinamva anduna akale oona za mtengatenga akufotokoza kuti yayi mavuto ena amene akuchitika awa ndifukwa chakuchulukana kwa anthu mdziko lino. Nde izi zikupangitsa kuti anthuwa azilima malo amene sakuyenereka kulima, madzi azikanika kudutsa malo ngati amenewo, ndikumapangitsa kuti mabridge azitha kukokoloka ndi zina zotero. Lero tikhale tikuunikira nkhani yonseyi kuti kodi kusintha kwa nyengo kukukhudza bwanji, anthu tikuyeneka kuchita motani, nanga zomangamanga zathu mdziko muno zikuyeneka kumangidwa motani malingana ndi kusintha kwa nyengo. Izi ndi zimene tikhale tikukambirana mpulogalamu yathu ya lero. Mu programu iyi tikhale ndi katswiri pa nkhani zachilengedwe amenewa ndi a Matthews Malata. Iwowa anakhalaponso mtolankhani ndipo akhala akuchita utolankhani wawo pa nkhani zokhuzana ndi zachilengedwe. Komanso tikhale ndi acting senior industry liaison officer kuchokera ku NCIC amenewa ndi a engineer Harrison Banda. Komanso kubomaku tikhalenso ndi mmodzi oyimira ndithu kubomaku. Ndi ndikupempheni kuti mukhale pomwepo musatalikire mu programu imeneyi yakulinji lero lolemba pa 12 January 2026. Komanso tikhale ndi atolankhani athu kuchokera madera osiyanasiyana kucheza ndi Amalawi kunjako kupereka maganizo awo pa nkhani imene tikhale tikukambirana mu tsiku la lero. Iyi ndi nkhani yofunikira iyi ndi nkhani yofunika kuti wina aliyense amvetsere ndi kuonapo kuti kodi ngati dziko tikuyenereka kupita bwanji chitsogolo. Wanangwa nkhani yokhudzana ndi kusintha kwa nyengo komanso infrastructure zomangamanga zimene zilimo mdziko muno umaziona motani? Nditsindike pano kuti nkhani imeneyi ni nkhani yayikulu kwambiri, ndi nkhani imene takhala tili nayo pakati pathu kwa zaka komano
peza ndithu magawo enieni kapena kuipherezera ikumavuta. Ndi nkhani imene ikhoza kutenga mwina chaka chonse. Komano mwachidule ndinene kuti poyamba tizindikire kuti nkhani imene tikufuna tineneyi ndi chimodzimodzi nkhani imene anthu amanena ya nkhuku ndi dzira, kuti kodi chachikulu ndi chani. Chifukwa chani ndinena zimenezo, tikanena nkhani ya chilengedwe, kuwonongeka kwa chilengedwe, mukhoza kuona kuti nkhani ya kuwonongeka kwa chilengedwe imakhudza kwambiri kuwonongekanso kwa zinthu zomangamanga, monga misewu, nyumba, milatho ndi zosiyanasiyana. Zambiri zikumatha kuwonongeka kwathu kuno komanso madera ena, maiko ena osiyanasiyana, chifukwa mwina choti nyengo kumwambaku yasintha, ndiye kukumabwera zinthu zosiyanasiyana. Ngati sili dzuwa lochuluka, ndiye kuti mwina ndi mvula yochuluka. Komano khalekhale nimuonanso kuti kuwonongeka kwa zinthu monga misewu, milatho, kanyumba ndi zina zote zipangizo za magesi zimatengaponso gawo lalikulu kusinthano nyengo. Ndiye ifake ndimati nkhani iyi imayenderana. Imapezeka kuti mbali inayi nyengo ikuwononga zinthu zomangidwazonso zikapanda kumangidwa bwino kapena kuwonongeka kumene zimatenganso gawo lowononganso chilengedwe. So ndi mbali zonse ziwiri. Koma kwakukulu mwina tikuyang'ana kuti kodi chilengedwe chimatengapo gawo lotani powononga mwina zinthu zina ndi zina zimene zimakhudza miyoyo ya anthu, makamaka kuzomangamanga zimene tayimapo lero. Ndi zoona zochitachita zosiyanasiyana za anthu zapangitsa kuti kumwambaku mene zimayendera kale za chilengedwe zisinthe. Tikutha kuona panopa ndiye ndi zosabisa. Mwina mwana wang'ono amaziwa kuti si mmene zimayendera kale. Mvula amene imagwera nthawi zina ichedwe, nthawi zina ilawirire, pena igwe kwambiri, pena isowe. Dzuwa limene likumafika pena tinaona posedwa pa mchaka chapitacho 2024 maiko oti dzuwa kunalibeko ngati ku UK kunafika poti tala uja kumasungunuka. Dzuwa lidafika pa 40 degrees zimene sanazionepo. So mitengo ndithu nkumaucheka kumapya moto kungoyamba opandanso munthu kuyatsa kuseza kuti kunjaku kunasintha. Chachititsa ndi chani? Ndi zochuluka kwambiri. Komano zonsezo kupherezera kwake ndi anthu. Mwachidule timanena kuti zochitachita za anthu, pa Chingereza amati human activities. Zochita zathu ife anthu zimene zapangitsa kuti tizinkanaononga pang'ono zinthu zimene zimatitchinjiriza ku zinthu zachilengedwe monga dzuwa lochuluka kapena mvula yochuluka. Ndi chifukwa choti tinasokoneza magawo ambirimbiri, kaya kudula mitengo ndi zambiri, kudula mitengo, kulima malo osakhala bwino ngati mphepete mwa mitsinje ndi zina zoterozo zimene zizapangitsa kuti tiyambe nonso pano kuona ndithu zotsatira zake kawika zikumakhala zolakwika. Monga amene unanenera ngati chaka chino, tikanena chaka chino tikunena chaka cha ulimi ndi chaka cha mvula, because chaka chenicheni chatha zimene zinachitika chaka chatha mu December kumkhotakota ndi kumpasati. Koma munkhani ya ulimi ndi mvula ndi chaka chino chifukwa mvula iyi tikanali nayo. So taona ndithu zikuchitika mwa madera awiri amene zinakhudzidwa kwambiri ku Kasungu, makamaka pa mlatho wa Mpasadzi komanso kumkhotakota. Ndikhulupirira kuti mlatho umenewo ndi wa Ling'ona umene unavuta kwambiri pa msewu wa Lakeshore chifukwa choti madzi anabwera ochuluka amene anakokolola milatho iwiri. Komano mbali ina ukunena kuti kodi ndi zosamangidwa mwamphamvu kapena tinalakwa pati. Poti anthu ena alimo muno ngati azanyengo maso makamaka azomangamanga ndi amene atambasulire kwambiri chifukwa ndi amene akudziwa. Koma ineyo kungoona ndikhozonena kuti tikanena ngati mlatho wa Ling'ona wakukhotakota umenewo ngakhale diso loti silinapite kukaphunzira za engineering, mwina likhoza kuona kuti mwina adi panalika ntchito kosakhala bwino, ngakhale sitikudziwa kodi madziwo anachuluka motani. Chifukwa mlatho umenewo ndikaukumbukira unatsegulidwanso, unalipo kalekale koma unamangidwanso. Andikutsegulira kuti uyamba kugwira ntchito inali 2017
2017 imeneyo ndikumbukira nthawi imeneyo anthu unaza mtengatenga ni koma anali amene ali pano ajapi mhango ndi amene anakatseguliranso mlandu umenewo kukhotakota waling'ona. Ndiye 2017 kufika 2025 ndi kanthawi ili kochepa kuti mwina sumayenera kuti ukokoloke. Ndi zosiyana ndi ngati mlatho umene unakhudzidwa kumpasazi. Mukhoza kuona kuti kumpasazi kudza ndi mlatho umene mwina watenga zaka zopitirira 30. Khoza khali mwina nyengo yake ndi imene zikusinthira zinthu zingati wonse umene udzawo kuchokera mwina pakanengo mpaka ukafika ukalonga ndi nsewu woti wakhalitsa andi zambiri zikusemphana ndi imene nyengo ilili. Ndiye ndizosadabwitsa kuti madera ambiri mukumavuta, koma ngati wakuling'onawo wakunkhotakotawo umenewu unatsegulidwanso ngati wanyowani mu 2017. So pamenepo pakhoza khadi mwina kaumboni kuti mwina nthawi zati kamamanga sitikumachilimika. Tathokoza wanangwa potiyambira moteromo. Tikulandireni Matthews Malata mu programu iyi. Mwadzuka bwanji? Ifetu tadzuka bwino. Mwina poyamba programu yathu kuchokera kwa inu timafuna titadziwa kuti mukuona kuti machitachita a anthu, human activities, zimenezi zapangitsa bwanji kapena kuti zakolezera bwanji kusintha kwa nyengo kumene kulipo pakadali pano? Chama titokoze kufaja kuonza kusola nkhani imeneyi. So toyambirire kuzonena kuti dziko lonse lapansi likumana ndi mavuto ankhani yakusintha kwa nyengo zimene zimatibweretsera kufikira kwa madzi, ng'amba ndi zina zotero. Mina mutakwezako mawu kuti muzimveka bwinobwino. Chabwino timafotokoza onena kuti dziko lonse lapansi likumana ndi mavuto kumbali ngati ya kusintha kwa nyengo, ndipo zina mwa zotsatira zimene tikuvutika nazo ndi ng'amba komanso mvula yowirikiza, pa Chingereza makamba kuti extreme weather event. Ndeno chimodzi chimene chimakambidwa kwambiri chonena kuti sikuti ng'ambalo kunalibe kale kapena mvula kunalibe kale yambiri yayi, komano chimene kafukufuku kumafotokoza mukalingaliranso maripoti osiyanasiyana kuphatikiza chamapereka alizathu ngati Intergovernmental Panel on Climate Change komanso osiyanasiyana zakafukufuku waza kusintha kwa nyengo amanena kuti chavuta kwambiri ndikunena kuti pakhala intensity in terms of kakachitidwe ka zinthu zija, kandi madzi osefukiraja kandi mvula yambiri zibwera kwambiri kuposera imene imabwerera kale muja, komanso frequency kuti zizichitika pafupi. Chifukwa mwina masiku anthu umuona kuti zinthu ngati izi zimachitika mwamphamvu kwambiri komanso pafupi. Ichi ndi chinthu chonena kuti nyengo yathu ikusintha. Ndiyeno pali gawo lachiwiri imene mwafotokozalo lokhuzananso ndi machitidwe athu aife ngati anthu. Muona kunena kuti madera ambiri monganso amene amafotokozera pamwonangwa kumbali ngati za chilengedwe chinawononga mitengo yambiri olonkhalango kuphatikizapo ngakhale ku nkhotakotako inadulidwa, ngakhale pa mpita wa madzi pamene padutsa mtsinje umene ukuononga zinthu zambirimbiri kuti mufufuze mbiri yace au nkhotakotayo akuwuzani kuti mwina chakumtundako madera ena kunali nkhalango chifukwa chake ndi zimene zachitika. So kawirika imene zimakhalira zinthu zochitika ku mtunda tilekeze kutcholo ku Blantyre ndi madera ena ndi zimene zimakabweretsanso mavuto kwambiri ku Nsanje kuti ndi zimene zake zimakhalira. So sikuti ndikuononga kwa kudwangwa kokhako kapena kunkhalo amene kwabweretsa zimene zichayi, komanso zimene zachitika m'madera ena oyandikana ngati Ntchisi kandi Malomo, Kasungu ndi zina zotero zotsere zimakhudzaso anthu ena, ndi imenenso kusintha kwa nyengo kumatha kukhalira. So tadula kwambiri mitengo kupezeka onena kuti madzi aja akungothamanga alibe pogwirizira, dothinso lija likunkana agwirira mwina kuya kwa mitsinje yathu. Kuseza onena kuti ngati mtsinje unali 10 meters mwagwiririka doti otsala 5 meters
koma kapasite ya madzi kubwera ochuluka kwambiri. Ngayidziwiro kuti madzi aja ena adziyenda pamwamba asiya njira yawo adzilowa m'minda, ena adzikafika Chabwino tathokoza kwambiri Amalata potiyambira moteromo. Mwadzuka bwanji Obren kuchokera ku nduna ona za chilengedwe. Ine ndadzuka bwino leya. Mutatiuza kufune muyo bwinobwino komanso udindo mmene muli nawo kumeneko. Ine ndine Obren Chirwa, ndine ofalisa Mantenga kuchokera ku Malawi Environment Protection Authority. Malawi cha? Environment Protection Authority. Chabwino tathokoza kwambiri Obren Chirwa kuchokera ku MEPA. Mwamva mene ayambira Amalata komanso chafulumira pano. Yeah. Timafuna titadziwa kuti kundunako mwina nkhani imeneyi mukuiona kuti yachita kufika movuta bwanji, kuti chaka china chilichonse nyengo imeneyi ikangofika tikumaona ndithu kuti yayi zinthu zikumafika poyipa, kusefukira kwa madzi, kuonongeka kwa misewu komanso mabridge amene kuonongeka. Mwina vuto limeneli ndilalikulu bwanji? Vuto ilile kita ndisanaende kunena kuti tili patibati ifeyo ngati ku Malawi Environment Protection Authority kutengera ndithu pa malamulo athu amene timapasida ingotenga ngati section 4 imene imafotokoza ndithu lina aliyese ali ndi ufulu Malawi. Mutakwezako mawu pang'ono kuti muzimveka bwinobwino. Chabwino. Chimene ndimafotokoza ndichoti ifeyo Malawi Environment Protection Authority kutengera ndi malamulo amene timapasidwa aboma amafotokoza kuti Malawi ina aliyese ali ndi ufulu okhala pamalo abwino komanso moyo wa ukhondo. So chimenechi ndizipeke malamulo athu omweyo section 4 tikamayang'ana kuti tikupita mmusika kuti zimafotokoza kuti Malawi ina aliyese ali ndi udindo wosamalira chilengedwe. Kapena kaona kuti chilengedwe malo ena yake chikuonongeka ali ndi udindo wotifotokozera ife kutiimbira mafoni kuti ifeso tichitepo kanthu. Pakadali panopa pamene nditha kunena tikuyenda mnyengo zimene tikudutsa panopa pali zinthu zingapo zimene zikuchitika nkhani ya chilengedwe. Wani malo amene akuoneka kuti ndi madambo olo pachizungu timati ma drainage basin. Amenewa ndi amene akuonekanso ndi malo amene amayitana kwambiri ntchito zosiyanasiyana zimene zimabweretsa ndalama pa miyoyo ya anthu. Poyambirira ulimi umachitika amenemo. Ikunena panopa tikamati nkhani za njerwa anthu akumaumba njerwa malo mmenemo. Panopa tikamanena nkhani za makala anthu akubadiranso mitengo malo moti muli msingemo. Ndiyeno nditha kunena kuti pakadali panopa chifukwaso tili ndi vuto loti tachulukana komanso ndi ene yakeso kumadera kulekelera udindo uja woti ife ene yakeso kuti tikhalenso malo oyenera tiliso ndi udindo umene timapasidwa ngati Amalawi kuti tisamale malo amene tikukhala. Ndiyeno panopa mitengo ija tangokhala ngati kuti zimakhala ngati kuti tasiyira mwina wina wake ndi amene azisamala mitengo, koma ine yake ngati Amalawi nkhani imeneyi sitimafuna kuti tikambepo loti tinene kuti ulo mitengo iniwo mwadzalapo ingati ola anyamata amayenda ndi makalaja zonsezi zalibe nazo ntchito. Ndiyeno mmene afotokozera nzizangama vuto limene makhalapo kwambiri ndiyoti asapezeka kuti vula yochepa
koma chifukwa kuti malo ambiri akuoneka kuti alibe zoyenereza zoti zisakuyimisa kuthamanga kwa madzi kuti kumapezeka kuti madzi aja maoti azilowa pasi ena chifukwa madzi ena aja akamalowa pasi olo mwina kumayimitsidwa spidi chifukwa mitengo ilipo udzu ulipo chifukwa mitengo si mitengo yokha olo ndi sekera lomwe panopa linatha nde anthu amakhala ndi ena amati sala linatha ndezinthu ngati zimene zijapeza kuti madzi akangoti anyamuka akungopita andise madziwo akumayiwala makhwamo chifukwa malo mmene momwe mwina moti kalekale madzi amadusamo ena amangamonso nyumba ena kalekati amenewo zikuoneka ngati laini adukapo a technical mungotithandiza kuti abwerere pa laini pa amalata mulipo pa laini pa a Harrison Banda zikuoneka kuti anthu onse pa laini pa achokapo ndikuona kuti akutithandizira kuti abwerere komano wanangwa wamva amene alankhulira malata komanso pompano a Harrison akuchitonena kuti madzi aja akabwera mwamphamvu mitengo imathandiza kugwira madzi aja kuti mwina asamayendeko mwamphamvu ngati mene akumachitira udzu umene koma pofika tsiku la lero akuti olo ndi udzu umene unalipo kalekale muja sukupezeka kwambiri ndizoona masiku otsekera lenileni womangira mpanda ikumakhala nkhani osakaya masewera mwinaso chitsekera lasanduka golide kwa anthu amene ali nawo soyeza kuti chilengedwecho ndithu tachita nacho ntchito kwambiri ndizoona zizizi ndizooneka ndi maso mwina nkhani imene ikutivuta kwambiri ndiyakuti kodi zochitika chifukwa chani mwina pepo pamene pagona nkhani yayikulu ndi chifukwa chani chaka ndi chaka zaka zikumapita mwina pano tikuthamangira zaka 30 or 40 tikukambabe za chilengedwe komano zinthu sizikusintha anthu sakusiya kuotcha makala anthu sakusiya kulima malo osayenerera anthu sakusiya kumanga malo amene siwoyenera kukhala anthu pa Chingereza amati habitable kapena nani human settlement. So mukhoza kuona kuti izizi ndi zimene zatizunza kwambiri ngati dziko tikulephera kupeza mayankho kumavuto amene akubwera chifukwa cha mwina zosiyanasiyana. Mukhoza kuona kuti mwina kungowunikira pang'ono vuto lathu lalikulu lili pawiri. Vuto loyamba pa Chingerezi mwina ndikananena kuti is structural. Komanso vuto lachiwiri pa Chingerezi pompo amati attitudinal, like kuti pali ndondomeko tilibe ndondomeko zokwanira. Mwina pa paper tinazo zambiri tili ndi malamulo Environmental Management Act, Forestry Act, komano ndondomekozi sizikuthandiza kuti anthu asiye kuononga chilengedwe mosiyanasiyana. Tikutina pano kuti mupite pa mtsinje pafu mupeza anthu akufukula mchenga amenepo zimene zili kuononga chilengedwe kukhako. Olonso sipa mtsinje pano tikuyankhula pano ina wake waika wairesi pambali ali mphepete mwa msewu mmodzi mwawo akufukula mchenga nkhani ngati zimenezo ndikuononga chilengedwe kukhako kumeneko. Mukhoza kuona kuti tinganena attitude ndi tikunena kaganizidweno ka anthu kamene ali nako pakali pano. Sakulabadira za wina, akulabadira za bola moyo wawo utani utheke. So samayang'ana kuti chimene ndapangachi ndikuononga chimene chibweretse zinthu zovuta kwambiri kutsogoloko, amangoyang'ana kuti ine bora. Koma gwero la zonsezi muona kuti ndi umphawi ndi waukulu. Ineyo ndinamva mbuyo munanena kuti anthu tachuluka ndi nchifake zikuti vuta kwambiri. Anthu amatero koma ine ndisagwirizane nazo zimenezo. Kwa Africa konse kunoto anthu ndochepa. Africa ndi wankulu times 6 kuposa India, koma population yake singafanane ndi ya India. So tikamati tachuluka ku India kwa kukhala bwanji, andi pezo India ndi dziko lolemera kwambiri
limene mwina mavuto amene ndikunena muno ndiocheperapo. Nde kunoko nkhani sikuchuluka, amene amayenda mosiyanasiyana muli madera ambirimbiri oti malo akungokhala. Nkhani mwina ndimene takhalira madera osiyanasiyana. So umphawi ukutivuta kwambiri. Nawo umphawiyu ukukula chifukwa chiyani? Umphawi ukukula chifukwa choti amene tapatsa udindo maboma osiyanasiyana chifukwa nyengo yaonongeka si tsiku limodzi, zaka zonse zakhala zikuonongeka. Amene tapatsa udindo kuti atitsogolere alephera kupeza njira zoti anthuwa asiye kutula mitengo. Chabwino ulekeze pamene popo bwanji. Foni inaduka tikulankhula ndi O'Brien Chira mneneri kubungwe la MEPA. Mwamva nkhani wanango apa akuti anthu akutero chifukwa chokuti adindo alephera kugwira ntchito yawo. Inu mukhoza kulankhulapo zotani pa nkhani imeneyi? Choyambirira ndiyankhuleka ndiyankhulo mu mbali zina zimene ayankhula ngati titanena kuti kuchulukana. Papali wani kuchulukana kwa anthu imene zilili kodi mukamachulukana muli okhozeka zimangotengera kuti muone banja ngati uli wochita bwino uli ndi ndalama uli ndi kuthekera olodakhala ndi ana ambiri sipamakhala kutoya. So kubwereranso pa nkhani ngati ya umphawi yoti tionera kuti tikuchulukana koma umphawiso ukuoneka kuti ukuchulukirapo. Ndi umenewo umphawiwo oti tikuchulukana tilibe chochita chenicheni choti tingagwire ngati Amalawi. Pamene papezeka pakabwera vuto loyambirira ndiwo kuti timayang'ana chilengedwe ndi chimene chimatipasa kapitolo. Ndi ngati munthu ali kumudzucha kuona ati poyambira apena paliponse alibe wina waomba njelo aona kuti waguliswa apeza kapitolo ndeti wina asakaombanso njelo. Tikayang'ana nkhani ya makala imayita ndondomeko yake imeneyo. Ndeti nene kuti kubwera kumbali yoti adindo akanika zimenezo zoti ayenera tikane ndithu chifukwa pali zinthu zina zimene tikanakhala kuti panalibe adindo bwezi tunena kuti panopa mwina chilengedwecho chitatheratu. Koma pali zinthu zimene tikuyesesa ngatsale kuti mavuto alipo koma kuti tikuyesesa kuti tithandizire pakadali panopa boma litaona kuti pali vuto langati migodzi panopa ngati nditunena pano migodzi ina ikupezeka mu misinje. Anthu ena moyandikira ndi misinje pati tikamati kuyandikira ndi misinje imakhala besini yonse. Ndi mabeseni muja panopa tilango kuti ingolekelera ndifake boma litaona laikangonso anzathu a miners and minerals regulatory authority amene akuthandizira nkhani zoti osati wina aliyense mudzi akangoganiza kuti wapeza mwala woyenera nawoni nkumaononga chilengedwe. Ndi mothandizirana ndi amene ajawa ife O'Brien mukuti nkhani mukuyikana mwatchula nkhani yofunikira nkhani ya makala komanso nkhani ya njera. Nkhani imene inayambidwa kale kuti anthu asiye kupanga njwera izi zogwiritsa ntchito matope. Tiyambe mwina za simenti ndi zina zotero. Nkhani ya makala iyi tikuona anthu amakhala akuyenda tsiku ndi tsiku m'misewumu magalimoto kuchita kudzazitsa makala nkumadusa m'misewumu ma road block okuti muli anthu amene amagwira ntchito zoteteza chilengedwe. Zikuchitika zimenezizi tinene kuti mukukanika kupanga enforce kuti anthu mpaka nafike pokuti nkusiya kuchita izi. Mwina apo yanga nditonena kuti pamalo poti palibiretu effort ntakumaona kuti apapa effort palibe. So ine ndifotokoze kuti effort yo ilipo. Sindinganena kuti but you are not doing enough. But you are not doing enough. Mwina enough yo atakukhala quantified or not quantified. Poti mothandizana anzathu aku forest ayesesa mothandizana ndi mwina defense force kuti mwina ntchito zimene zizi zikhale ngati zikupitabe pamwamba. Komano mutati muone poti munthu amapeza benjira pezeka ena makala amadusana usiku. Komanso pali nkhani za enforcement ndi chimodzi chodula kwambiri. Ndezo umatengeranso kuti kodi ene ake aja ali kumamizaja nkhalango yawo ija ikamapita kodi ene ake amatengapo udindo ena uliwonse ndengati ene ake osakona da nkhalango ilibe ntchito. Ndekuti pamene paja ndipafanira tafotokoza kuti kusamala chilengedwe si ntchito chimene tikulakwitsa kwambiri m'Malawi munomo si ntchito yolekera bomalo ndendifeyo akamati democracy ija ndendifeyo Malawi ife
Deno eni ake amene akukhala kudera kuja ngati iwo sichikwawa wati nkhalango yawo mwina nthawi nake ankapeza mobowa nkhalango yomwe ankapeza mumasiku panopa nkhalango imene zonsezo sikutani sikubweretsa koma anthu akuwaonabe panopa kunena panopa anthu akumakumba sono ndi zisa zomwe sono tinene kuti kodi kuwonongeka kwa nkhalango kumene koko iwo ene ake akudera kuja tingotenga ngati mwachisazo nkhalango ngati imene ili yadzala nyama pafupi pomwepa munomwe mulilongwe panopa tunena panopa ndi imene ili nkhalango imodzi imene ikupereka makala kupita kuchani ku tauniko ndeno iye mwini wake akukhala kuti kudera komweko mafumu takhala tukumana nawo udindo umene ndi wandani ndi wa mwini wakenso wochokera kuti ndeti sasiya china chilichonse kuti alili akanika boma akanika amene ali maudindo ifetu timafuna ku mbali yanu mutatiuza kuti how much have you done in enforcing environmental laws protecting the rivers and ndi pamene ndanena kuti ma measures akhawo machitika anthu ena amakapezeka ati timadandaula kuti ayi ma measures awabe are impunitive tikagwisa muna ntchito anzathu asilikali kumapezeka kuti ayi panopa kamba kumenya anthu emu kumatani ndipo mabweranso amaufulu mkati momwemo ntchito izizi ndi ntchito zoti ndifake ndionena kuti enforcement ilipo ma inspection amachitika inde pali kwina kukanika kumakhala kukanika pamakhala zifukwa zambirimbiri nkhani za ndalama kuti ntchito imene igwirike panopa tini vuto ngati la personnel ngati panopa tionera panopa nkhani ngati za mabridge munenazi funso lilipo ndakuti ngati hydrological data for instance panopa kuti ma personnel amene alimo panopa taking data ya hydrology mu mitsinje yosiyanasiyana kuti alipo mumene momwe nkhani za funding zimapezeka boma limatha kukumana nalo ngati mene tilili minyengo tikudusaze zoti ndalama pezeka boma likuvutika kuti likhale ni ndalama so nthawi imene iso nkhani za enforcement izo zimazathikala kuti zadani zikukhuzidwaso so muli zinthu zambiri pezeka kuti mwina mabridge ngati mene mumafotokoza za mabridge mwachisanzo kupezeka kodi bridge lili mene amamanga kodi pa engineering design sina timapanga include hydrological data kodi data imene anali nayo for quantifying for prediction imene timati probability exceedance kuti inake kodi vula of certain amount izafikaso mwina chaka chake chiti ndeno or period yake ito ndeno apapa timange bridge lokwera chonchi kodi data ngati imene tumakhala nayo mulengeze pamene popo bwanji tibwereso kwa inu mwa panga mfundo yofunikira tiapase moni a Harrison Banda muli bwanji tili bwino kainu leya ifeso tili bwino ziko ndaona kuti nkhani imene atchulapo ndiyofunikira kuti inu mulowepo apa nkhani ya designing engineering design yomanga mabridge mu dziko lino la Malawi komanso zikupakaya ndi za sukulu ndi zina zotero zikumayenda bwanji kodi anthu akamamanga inu ngati abungwe loyang'anira mainjiniya kapena zomangamanga mdziko muno mumatha kuona kuti anthu akumanga potsatira mmene zinthu zikuyenera kukhalira ndiyambe chonchi choyamba ndigwizane nawo previous speaker kunena kuti tikamapanga engineering design more especially mabridge misewu ndi ma structures ena okhudzana ndi conveyance ya madzi timapanga study what we call flood cycle so kuti tipange design ya chinthu choti chikakhale cholimba timafunika kuti tipange study the worst case scenario and then we design against the worst case scenario the probability of that activity happening again ndiye tikamapanga choncho timatha kupanga design chinthu ndikunena kunena kuti chinthu ichi chidzakhala zaka 10 mwachitsanzo ndekuti popanga design chinthu chokhala zaka 10 icho ndikuti tayang'ana the worst flood that happened within the last 10 years ndi zina zotero koma chomwe chimavuta kwambiri ngati umawi kuno kupeza monganenera previous speaker ndi data kuti tipeze data yokuti mtsinje uwu the highest flood in zaka zakuti kuti tiwerengere zaka zimene zozo zafika period yomwe topanga design and then extrapolate to the future pamakhala ngati pamavutirako pamene timapezeka kuti nthawi zina timatha mangopanga estimate
kuti mwina zikuzapangika ziwiri and then timapanga design based on that. Chifukwa chake nthawi zina tinaona kuti nthawi zonse koma nthawi zina timapezeka kuti our structures amakhala overcome chifukwa cha data kumalawi kuno kasungidwe ka data ndiye kamativuta kwambiri. Imeneyo ndi fact ndithu yoti kusunga kwa data kumalawi kuno zimativuta chifukwa tikamayang'ana in terms of design ku engineering timayang'ana zinthu zonse kuphatikizapo population. Timatha kuona ngati tupanga design msewu kuti magalimoto akudutsa msewu ni magalimoto angati ndipo mtsogolo muno pazakhala magalimoto angati ndipo azinyamula zinthu zolemera zotani. Kusonyeza kuti tikapanga design msewu ukamangidwa according to the design ndi standards umatha kukhala zaka zimene zopanda potho osapangidwa washawe ndi zina zotero. Koma in the instance where data ikusowa netimangopangano ma estimates based on statistics kungoika like constant and stuff like that kuti at least chinthu chachikhalepo kuti chiapange save Malawi. And the other thing that I would like also to agree with the previous speaker is that tili nawo ma regulations in place. Mwachitsanzo ku mbali ya zomangamanga tili ndi regulation timaitchula kuti sustainable construction materials regulation yomwe imaletsa kugwiritsa ntchito njerwa zowotcha ma public buildings onse Malawi muno. And timatopanga panopa we have achieved a lot in terms of enforcing that particular regulation. Koma kuti ife tifike pa extent onena kuti tizinena kuti hayi tapanga achieve a lot. Kuti muonetsetse ma project ambiri nati ma project 100% aboma simuzapeza ponjero yowotcha chifukwa cha regulation imene. Ku private iko we have also achieved a very large amount of projects kuti aleko kugwiritsa ntchito njero zowotcha. Koma for us to achieve that it has not only been kuti NCIC kapena tinene kuti siyera payo katiyayi. Ma members athu amatha kutithandizira kutipanga tip kuti mukaendere project yakuti kusangada kugwiritsa ntchito njerwa. Komanso pali anthu ena ma CSOs amatutipangaso tip kunena kuti pakuti pakutizenda motero malo kuti ife mwina sitikanatha kudziwa koma chifukwa cha effort chifukwa cha mgwirizano ndi ma members athu komanso ndi ma CSOs ndi ena otero amatha kutithandizira. Ndiye enforcement ya malamulo sikuti ndi ntchito ya institution yokhayo kakuti tizidikirira kaya amepa akaendere kaye amepa akaziona ndi apanga pamene ife ndi maso tikuona kuti ichi chincholakwika koma sitikwauza amepawo. Mapeto ake damage amwe imazapangika imazapanga affect tonse. Mwachitsanzo zensomwe zopangidwa washawe. For us to replace those things it will take all of our tax money to go into Mr. Banda ndibwere pa mfundo iyi mwamalizira ku mapetoyi kuti mukutero kuti zinthu zikamamangidwa pamafunika pakhale ma design muchiteka fukufuku kuti kodi bridge imene tikumangayi is it going to withstand heavy floods and imeneyi ikhoza kukhala nthawi yotalika bwanji. Timafuna tipereke chisanzo cha ma bridge amene aonongeka kunkhotakota komanso anango anakamba yawo kasungu. Ma bridge amenewa asanamangidwe inu ngati a NCIC munayendera komanso kuona kuti malingana ndi malamulo zimene zikuchitika malo amenewa ndi zoyenera. Ndi yankhe motere kuti in period yomwe anena bwana wanangwayo ndiyo kuti act yathu inali ndi limited power. So ife komwe timapezeka kwambiri tinali kumapeto kuti anthu apanga kale ma design anthu apanga kale zo design osapanga apita pa site akuyamba kumanga ife timapitano nthawi yomangayo. What zomwe timachita nthawi imeneyo ndikuonetsetsa kuti chomwe chapangidwa design chomwe chikumangidwa with the trust kuti opanga design yo agwira ntchito yawo moyenerera moyenerera kupanga study yoseyo ndikuyika zoyenerezera kuchoteteza
infrastructure yathuyo kuti isatani kuti isakokoloke. Komano panopa ndi review ya act ku security bill ndi act ya new one anatipatsa mphamvu kuti even at design stage kozamapanga assess sonza kuti kuyambira September chaka chati ifeyo kwa major project sizitha kuyambira pa design kupanga nawo review kuti zitha kuonetsetsa ngati ka audit sonza kuti zomwe zikuchitikazi nzokuti zizibetsa mavuto patsogolopo. Komanso chinanso chomwe pa protocols chomwe we should understand nchakuti construction it's not what we see on background, but ndi chinthu choti chimapanga involve zinthu zambiri. Mwachitsanzo kuti bridge yo kuti infrastructure imangidwe pameneke chimenekera kuyambira kutali kwabasi kutali osati so zamwe timaona pa site timakhala kuti ma processes ma procedures zambiri achitika. Chabwino abanda mondilole kuti ndikuduleni moteremu pepani kanthawi kathu kamakhala kochepa ndikuduleni moteremu tilekeze pamenepo kuti zimachokera patali tibwerenso kwa ino posachedwa pompa. Koma apa titangomvapo kuchokera kwa anthu kuti pa zimene takambiranazi iwo maganizo awo ndi wotani. Innocent Chunga wadzuka bwanji? Ndadzuka bwino leya sindibwa iweyo ndiye nawo Blantyre. Tadzuka tachitika mwayiso kuti iwe tikulankhulana nawe kuchokera madera amene tikamba akhudzidwa. Ya zikomo kwambiri. Cheza ndi amalawi amene uli nawo. Ya leya malinga ndi nthawi ndi nzika imodzi komwe anisanakize nayo ningopeka chikhuzi kuti nkhani yomwe tikukambirana pano inakhudza mwina kumbali ya maphunziro pamene ndi maphunziro kuti ayamba mwina ndimafuna ningofotokoza mwina gawo limene kulengera kuti unduna za nakusibala kuti maphunziro ayambe lero pa 12 January. Ndi nzika imodzi mwina ndikudziwa. Dzina langa ndi Vincent Augustine nzika ya Nkhotakota. Kadi thandizani mwamvetsa nkhani wetu kambirana lero vuto lili pati kuti mwina anthu asamatsatire mwina njira za chilengedwe zimwe zikuononga somwe dziko lathu lero. Koyambirira kwambiri tikhozonewa kuti ndi umphawi komanso anthu mwina ngati nzika tisapatsidwa mphamvu tikapanga policy ngati stakeholder participation tikhozonewa zoti tili ndi malamulo kalabu inokhudza kufuna za chilengedwe. Kudzala mitengo timadzala chaka ndi chaka. Koma tikakadzala mitengo ije timakhala yadzalidwa ndi aboma mphamvu kumodzi kuja sakutengapo mbali posamala mitengo ije. Tikatero ndekuti sustainability alibe kwa mitengo ija sikula ndere chilengedwe ija sichibwezeresedwa ngamene mafunira. Kachiwiri kugwiritsa ntchito makala. Kugwiritsa ntchito makala ndi vuto lalikulu loti even boma limadziwa. Ndipo boma linayesesa kuyika mwina ma road block anthu kupanga ma flyer ma campaign kwa kugwiritsa ntchito makala. Koma ni for anthu aja alibe alternative yotakhoza kupeza ngati alternative energy source yopezekera ndi yochipa. Anthu amagwiritsa ntchito makala. Mwina boma likanakhala kuti lapanga size ma cylinder na atapikira magasto waba na subsidize matuge jizimena kugawa magumo ndipo azipezeka opanga lifimu kumene kuli anthu aje nderi mwina kugwiritsa ntchito makala kutha kuti kwa zonsezi kuonongeka kwa chilengedwe kupanga kuti kugwiritsa ntchito chilengedwe mola kuikatu atikubera anthu makumbazitsa kugwiritsa mitengo tamaliza ndi nthaka ikukhala yosapetezedwa ukabwera mvula yochuluka ngamene agwera masiku mvula apita mbweni kuno Nkhotakota nsifala naona madzi anadusa nifana kudusa poti zochinjiriza nthaka ndi mitsinje palibepo mabafa zone ya mitsinje aja anakumbamo mitengo ena kulimamo mpunga tomato zomwe zikusokoneza chilengedwe ndipo panopa mwina boma likanene lano kwazindikiritsa anthu fama polisi zedi na wandi singaneso tizendeso mapolisi ena panopa ayi koma oivina amepa ayankhula kwambiri komano mwina panopa ndithati zindikise nzika ina iliyonse kandi ndosamalira chilengedwe komanso zoyenera kuchita tingoyerekeza panopa lamulo lokhuza mafini plastics linakhazikitsidwa kuti kuyambira December ngati sindikulakwitsa kapena August takayati mafini plastics abruti samaonenso kumantaona makupezekabe ndiyo nzika zosiya kuma kuterekeza watera kwagula tomato ingatenge kachumba ka plastic kwa kanyana ndera ulendo wa masaka odaso koma tikamatengabe nderi nzika imene panopa zatsala kuti mwina zitenge nawo gawo pa nkhani yothana ndi mavuto achilengedwe maboma inayesesa panga mapolisi nkhani yazo mangamanga tikhoza kunena mwina kuti akumane zoli mwina zikumangidwa za substandard komano panopa rano kwa madzi nachuluka kuti madzi alibe zowachinjiriza mabasa zona mitsinje osana mamashes panopa anthu anamangamo manyumba likati kumuli maloji ena malo mmene makhala zibika zochepetsa kuthamanga kwa madzi panopa mamangidwa maloji muli malata amene uja madzi akuthamanga ochoka pamalata akupita panthu akupanda zochinjiriza akupita ku mitsinje ndi makhwawa athu ndeti ngati kumutsi kwa mtsinje kulika bridge kamene kosinga lindi. Mwina leya malinga ndi nthawi tasandwa mini sojepa tibweze ndiso ku Blantyre kuti mupitirize komwe kasalako.
ndayamika kwa basi komanso ndemanga za mphamvu kwa basi zikomo kwambiri Innocent Chunga. zikomo. Fales Ntambo mwadzuka bwanji kumeneko? Tadzuka tacheza ndi amalawi amene muli nawo. Ndipo mukwambiri choyamba mina mwayaga kupenda. Ine nditakuseka ubwezima kwa mkana be. Mwina nkhani nayiza nkhani za kulengeka kwa chilomezi. Mina kumfuta basi kuti anthu tisadire ndendepetepelera chimwe chathu kuno. Zikomo kwambiri. Choyamba nditakuta kwa Malawi umphawi. Maso anzako kwa sababu kwangu ndio katika kusababisha ndio kusababisha kwambiri nkhani ile. Maso anzako kwa ziko mwambiri ya ndi obwinali nawo tsia Chabwino tathokoza kwambiri Fales Ntambo kuchokera ku Nkhatapeyi. ziko mwambiri Zikomo. Matthews Malata ndikukhulupirira zokuti mwatsatira bwino lino mene alankhulira Malawi komanso mene analankhulira Harrison Banda, engineer Harrison Banda komanso O'Brien Chira kuchokera ku MEPA. Inu mukhoza kulankhulapo zotani pa nkhani ya zachilengedwe mdziko muno? Akambapo amepa kuti akuti akuyesesa koma anthu zikuvuta. Nawo engineer Harrison afotokoza kuti ayi zama designing zama bridges mwina mbuyomu timabwera kumapeto koma apa tizibwera patsogolo. Inu mukuona kuti nkhani ya chilengedwe ngati dziko zikuvuta pati mbali zonse anthu komanso boma, anthu amene akuyeneka kukhala patsogolo kuonetsetsa kuti anthu akuchita zoyenera mdziko muno? Zikomo kwambiri. Ndingotsindika choyamba onena kuti mavuto tili nawo akuti atheke alibe yankho limodzi. Pakufunika mayankho angapo onsewa ndikuwasonkhanitsa ndikuti zitithandiza ngati dziko. Adindo akuyenera kuti achitepo gawo lawo, komanso ife ngati anthu tokha tikuyenera tichite gawo lawo. Nkhani ya kusakazika kwa nkhalango zathu komanso kumanga malo mwachisawawa ndi zina zotero. Ndinene kuti ngakhala kukana anzathu akumepawo koma chilungamo pansi pa mtima akuchidziwa kuti alephera osatiwo ngati amepa ayi, chifukwa amepa ali ndi gawo lawo komanso ku Department of Forestry amene ali ndi gawo lawo. Akanakhala kuti akugwira ntchito yabwino zinthu bwezi zili pabwinonso mdziko mwathu muno, koma kuli katangale ku Department of Forestry. Izizo la Vice President anapita aja usi anakhala kunena ndithana nawo anthuwa ndapeza umboni koma mpaka anachoka sizinatheke. There is a lot of corruption going on within the Department of Forestry. Amamba kusakaza amakhala eni ache wadindo wako mweko ndi anthu akumudza aja amatsatira zimenezo. Ku polisiko patuka ma stories ambirimbiri zoonetsa kuti pali katangale. Galimoto zamakhala zimathoperekezedwa ndi apolisi amene. So kuli nthenda yaikulu yoti tichotse ndipo ngati sitingavomereze ngati dziko nkumakana chonchi ku mtundu wa Malawi ndekuti sitikuwathandiza. Makhonso athu alibe mphamvu. Akarapa musamange musaikepo kalikonse umaona mawa kuti so reverse their decision. Tina this in Jack 43 pamakhala political interference. That's why my leaders athu akuyenera kukhala so responsible amene amathanso kutsogolera kubweretsa chipwirikiti kuti anthu achoke mu phiri latsojilija pamalowa ndale zambirimbiri. So tikadzazindikira ngati anthu kuti zibwana zimene tikupanga azibale ma decisions athu ndi zimene zikuphetsa anthu ndi zimene zikuononga katundu tidzasiya. Ndipatseni chitsanzo cha recruitment yakunena ya ma-officers aku forestry. Analemba anthu chaka chatha ku Malawi College of Forestry. Ambiri amene analembedwa in about 8 of them anali anthu oti anangonengedwa ndi achipani alibe qualification imodzi anangosiyidwa kumene kuja. Mtalasi samakhoza mpaka analero chisekeni school June kufika lero sanatsegulire chifukwa choti pali kusamvana pakati pa ma lectures ndi oyendetsa school ndi anthu adindo nthawi imene kuti kodi nanga anthu awatiza aphunzitsa chani pamene akuoneka kuti alibe olo mwina choti akhoza kuthandizira kuti apatse magrade oyenerera. So mwayi wapezeka lembana anthu ntchito tukayika pa anthu oti soyenerera. Masiku ano kuli madrone tigwiritse ntchito ma technology tivomereze kuti dziko lidasintha. Mwina kamba kanthawi kumbali ya mphamvu zophikira tikanakozanso vutoli sitikulikambapo anzathu aku energy atsogolere kandi boma libwera ndi ma scheme osiyanasiyana kandi aphunzitsi asilikali masivo service tingotero
ayikidwe pangongole mogwirizana ndi makampani mabanki kuti apeze zipangizo zophikira zamakono. Izi zikhoza kutithandiza. CDF akukangana aphungu ku parliament kuti 5 billion kwacha 20 to 30% ipite ku ntchito yokwezeretsa zachilengedwe ndi kuchepetsa ngozi zogwa mwadzidzidzi. Osati zingomanga mabridge kwina akusiya kubwezeretsa chilengedwe ndeno chitukukocho chili mbamotani. Chabwino. Mafumu apatse mphamvu. Komanso awanzathu aku National Construction Industry Ordinary Regulatory Authority for Data Center atakhala so serious ndi malamulo awo. Mwina kamba kanthawi ndikhozongolena zimenezo zokuti koma tikanakhala serious ngati dziko tikadzafuna tidzathana nazo koma poti timakonda chibwana ndi kuti zingolupitirizabe zikomo kwambiri. Mwamva ndathokoza kwambiri Matthews Malata chifukwa cha mfundo zanu. Mwamva a Obren Chirwa akuti chibwana chachuluka katangale wachuluka kumeneko. Inu mukhoza kulankhulapo zotani ndikumalizanso kulankhula mpulogalamu uyi. Zikomo Leya. Nditonena kuti apopo paphatikizidwa ma institution awiri amene magwiridwe awo antchito ndosiyana koma amakumana potengera pa malamulo athu kuti ifeyo malamulo athu kutengera pa section 7.1 ikuti pasa ifeyo Malawi Environment Protection Authority kukhala thambi yotsogola pa nkhani yosamala chilengedwe. Nkhani yakatangale ndi nkhani yoti ine ndisayikani Malawi munomo imachitika ma institution ambirimbiri koma ifeyo ngati Malawi Environment Protection Authority amene tangoyamba kugwira ntchito kumene ifeyo cholinga chathu mukugwira ntchito mosiyana ndi mene ntchito imagwiridwe monsi. Aoneka ngati palaini pa amene wanso tataye. Harrison Banda mukutimva? Ndikumva. Inu mutha kumaliza motani akuti kumenekonso mukuyeneka mudzuke muyambe kugwira ntchito moyenera. Mukhoza kulankhulapo zotani popita chitsogolo pamene tumaliza program yathu. Ifeyo will take that as positive feedback and timadziwa kuti no matter how much effort you make amakhabe pena pake pa utsalira ndiye titenga chimene chichingati learning points we will put our house in order and increase komano ndipo kumbali ndi kuno timakhala tikufunsa mafunso wanango ochuluka kuti kodi misewu kumangidwa pakutha wiki koma ma potholes koma bungwe ililili ndinayamba limva kalekale kuti kodi akuchitapo chani? Ya kwambiri. Mwina pepani takudulani timafuna kumene tamalizitsani koma timadabwa ati kuti kodi mulipo mukupanga chani kumeneko? Ndipo tilipo kwambiri and ntchito yathu tikugwira komano like I said kuti zimatengera kuti process yake yaenda motani. Mwachitsanzo ngati design iyo ikunena kuti msewuyo ikhale yonyamula say 5 tons then msewujo wamangidwa tuzinyamula 5 tons koma chifukwa tseguliridwa pamapezeka kuti munthu wina 40 tons wapitapo ndenga timapita munthu wa 40 tons msewuja sutani sulimba. Munganenera kuti if you are construction pali ma players ambiri pali zinthu zambiri zomwe zimalowamo tisanaone chinthu chakuti chamangidwa. Ndi nkhani yoti yofunika kukhala bwinobwino pasi kuita mbasula bwinobwino kuti mwina anthu angamvetsetse kuti chimachitika ndi chani chifukwa chomwe timaona ife ndi product zomwe zachitika kuseli kusivutani sikuzidziwa kapena sikuzimvetsetsa. Tinakhalira ndi picture yonse ngezimwina tikuvanga assess bwinobwino kuti apapa chinakwika kuti chinthu chipange collapse. Chabwino tathokoza wanango mawako omaliza. Makamaka ineyo Matthews Malata ndilankhulira mwina zonse zimene ndimene ndikanatha kuwonjezerapo koma ndikunena kuti tikamati kuti zativuta talephera sitikunena kuti tilibe malamulo papepala kapena tilibe anthu ogwira ntchito ma agency kaya ma department abo maosiyanasiyana. Nkhani ndiyoti kuti tikwaniritse zimene tikufuna zobwezeretsa chilengedwe kapena kuteteza tikulephera zimenezo zachidziwikire chifukwa chani. Tikhoza kukhala takasinja ma forest mfuti zosiyanasiyana ma uniform osiyanasiyana komano munthu amene mukulimbana nayeyo ngati simunampatse china choti achite chimene tikunena kuti kulephera. Ngati maboma athu sakupanga environment yoti anthu amene amagalira makala
apeze china chochita. Ndi anthu amene akalima sakupindula ndi asiya bwanji kudula makala. Izozo tilimbana nawo zaka ndi zaka komano sangasiye. So pakufunika tipeze njira zoti anthu apeze zina zochita komanso anatchulapo nkhani ya zophikira. Kodi ngati magesi anthu sakufikiridwa, ngati gasi ali odula sakufikiridwa, ndiye mukuona ngati aphikira. N'chifukwa chake tonse pano mwinanso mmene tikulankhulamu amene akulankhula apa ngakhala akumepa kumene kuti tipite ku kitchen kwawo tikapeza kuli makala. Chabwino tathokoza kwambiri Wanangwa chifukwa chomaliza motero. Tikuyamikenso kwa basi Matthews Malata, Obren Chira komanso Engineer Harrison Banda chifukwa chokhala nafe mu programu iyi mawa uno. Ndikukhulupirira zokuti ziwiri zitatu takambirana tagonyozana komanso Malawi kunjaku amva zoyenera kuchita. Ine ndileya Malekano, tikumanenso mawa mu programu ina ya Kulinji pano pa IDC ya Times mwakumanonse. Amalawi kulinji no kulinji kumabenya kumabetsera kuti kulinji bakaya lilongwe kulinji kumzuzu mwanyeto kulinji nanga kuboma kukushirika jani mwani akoti ya kulibaji kudi usaruga kulilabe nanga solora ledesi ya odija Yena manji Nanga ngani zonyadi sasi kulijani Kumboro bagari kulinji Mwela nanga wanugo kulinji Kodi kuboma kusteri hausi kulinji Nanga otuta mwazuga baji Nanga hata mzile diyo kukulijani Oh kulinji Tikudalila inu Oh, Kulinji.